David Crumb se lit Casse-pipe de Louis-Ferdinand Céline. Il est resté comme ça, l'Arcile, planté devant nous, un grand moment à réfléchir, sa fourche présentée en hallebarde, entrée à fond dans sa galoche. « Parfaitement !» qu'il a conclu. « Parfaitement !» Il a glavioté un fort coup, il a grayonné pour sortir des choses. « Ah, c'est quand même fort, injuriant qu'on vous envoie plus bas que la merde. Un ancien comme moi, de la vraie classe, qu'à 37 mois de fin service. Malheur de la vie, y a plus de respect des courageux. Plus que ça va, plus que c'est pire. C'est le moment que vous vous apportez. V'là une litière, je la ferai jamais. Vous entendez la corrida? Ils vont-ils la crouler, la tôle ?» Il se tournait vers la bataille et il nous prenait à témoin. Quoi? Ils ont becqueté ces ours? Je vous demande un petit peu. Des feux de Bengale? Jamais qu'ils ont enfoiré, louffé, saccagé. La consigne? Caille. Ils me les retournent. Vous les marles, au boulot, je laisse tout choir. C'est un vrai refus d'obéissance. C'est trop pour un homme de misère. Il poursuivait sa complainte à propos de cette damnée garde, de cette écurie impossible avec tous les gailles enragés, viande maudite. Il se pilait à la ronde de l'entendre désespérant, déconnant toute la musique. À présent la chaleur montait, tournoyait en buée épaisse. L'écurie prise comme dans un nuage. Le coup de la zéphirine en bringue, ça le rongeait affreux, l'Arcile. Il se voyait vraiment damné. « Ça peut pas durer !» qu'il a fait. « Ça peut pas durer !» Et il a repiqué vers le fond, dardard, avec son falot, à pouloper d'une case à l'autre, à la cueillette des crottins. Une véritable voltige après les croupions. Il fonçait juste au moment pile, les rondins giclaient, tout chaud dans un jet de vapeur, ça chutait juste dans sa vanette. C'était une virtuosité. Il devait drôlement se manier, bondir exact à l'instant précis, d'une galoche sur l'autre, avant que tout ce débit ne fuse en foire. Il rappliquait plein d'équilibre, ramenait toute sa récolte au tas, le monticule très haut, fumant, juste le temps de virer sa camelote, de nous injurier un grand coup, et que je repis comme Micmac, pas une petite seconde à perdre, le coup de feu, la folle sauvette. En plus, ils se mettent à hennir, à braire, à la bataille, les chevaux, un barouf infect. Il en loupe à présent l'Arcile, de la récolte, il est surpassé, il a beau se démener, corps perdu, c'est un terrible tir, une cascade immense, d'un bout à l'autre, une avalanche de tous les bords. Il renonce, il en peut plus, il s'assoit et le dos au mur, il se prend la tête, il en a marre, il abandonne la vanette. Quelle heure qu'il est, les amateurs? 3 heures bientôt. Il cherche son souffle, il est pompé, comme ça, nous regardant, il me découvre. « Ah, c'est un bleu que vous avez là ?» Il m'a repéré dans le fond du groupe. Il a du retard, le chacal. L'a pas fini de chiquer la sûre avant qu'il raccroche au peloton. Oh, le guignol. L'a pas fini pour son poète, non. L'aura le feu aux trouffes avant que ça me reprenne. Là, on aura 36 000 chandelles. L'ont déjà tous du cuir au derche, les bleus de la classe, à leur présente. Style qui se magne 3 mois d'après. Il est fin perdu, l'en pas fait. Jamais qu'il retrouvera la cadence, jamais. Ils vont le tuer, le sacré outil. Là, une gueule de raie d'abord. Là, déjà fini son temps. Je le vois bien mort, moi, votre macaque. Je le vois tout froid, là, la tête. Ça, du coup, c'était trop drôle, comme l'Arcile, il m'emboîtait, mais les soucis, ils sont revenus toujours à propos des crottins, qui déferlaient de plus en plus denses, que ça submergeait toute la paille. Parole de tatoué, faut voir mon autre rouge, c'est le pire de pire, ça monte dans les fenêtres, jamais qu'ils ont en chier de la vie, c'est pas un Pierrot qui vous cause, c'est un 112 demain matin, et qui vous dit 113 fois merde, pas con l'Arcile, qui vous présente bien le bonjour. Il se relance au tapin, il explique tout en s'affairant. Petite tête, je vais vous affranchir, je vais vous montrer un truc d'ancien. J'amonce la caille devant le battant, l'autre, le pied, il arrive de loin, il se faufile en tapinois, il veut me coiffer. Bon, suppose que je sois juste au repos en train de fumer mon cigare.
Très bien, le con, il fonce dans la porte, tout débouline. Moi, je suis là-dessous, je prends toute la came sur les endosses, je suis caché les potes, je suis en cac, la tête aux pieds, il m'enfouine, il me voit plus, qui c'est qu'était tard, c'est Phénomène, c'est sa gueule, Larcile qu'il me réclame, où que vous êtes, je suis malade que je lui réponds. Toute la coterie en râlait de joie, tellement il devenait spirituel. Gaston Larcile, moi-même, Danière, je suis dans un régiment de nigous, fixe. Larcile à l'action, voilà, 30 contre 1. Ça va, qu'a rétorqué un dans le tas qui l'avait mauvaise. Moi, Guérandec, moi je te dis mange, fin parisien de la grande jacasse, tant minute que le pied se ramène, tu vas voir ces petites allures, tu vas jouir, grand cagneux guignol, il t'en fera bien pisser du sang, tu lui feras point peur, culeur d'âne, point peur, pitre du tonnerre et ça cause, et que je te cafouille, et ça déconne et trop content. Le rencote, mais rouste vaseux, moi je le double par toutes les allures, petit trop galop, la charge, vous étiez encore au tétin que je l'arnaquais rencote, que j'y faisais dans les doigts, alors je m'y connais plus, j'y ferai une tirelire de mon oigne au maréchal Augy rencote, officiel, moi qui a été à l'opéra, qui a vu tout Carmen et Manon, qui arrive pas du bourg, ça un mange-foisse, Larcile Danière, classe 8, officiel, 5 ans au réveil, parfaitement, taratata, 115 de Rabiot pas volé, rapport de la division, fermez le banc, cassé premier jus, la 11e indépendante, règlement, 40 au ballon spécial, 27 fois le motif, choléra nobi, la souille aux locaux, bien mon général, rassis, poigne d'acier, jamais un petit sou pour les filles, l'amour est enfant de bohème. Il fredonnait, il refonçait avec sa vanette à la récolte, il revenait d'une autre direction, il ramenait 20 kilos de brioche à chaque randonnée, bien fumante, âcre, fragile. Il s'adressait à moi tout exprès. « Tu vois la fleur, t'es malvenu, pauvre casse-couille, que t'en aurais pris 5 potées au petit chasseur à Vincennes, que pourtant un beau métier de vache, que t'en aurais peut-être sorti pas tout à fait mort, mais ici, t'as pas ta chance. T'as pas à compter, t'es tranquille, t'es bon pour la boîte. Le 17e lourd l'est comme ça, petit cave. Vous avez pas fini d'apprendre. Moi qui suis dans la bonne piste, c'est peut-être 6 mois que je m'envoie. Rabiot, tu m'écoutes? Si me tombe une tuile sur la tasse, pardon, je ferai encore 15 ans peut-être. Suppose j'ai la malchance finie. Je fous la trempe au cabot, une mauvaise humeur, que ça me turlupine. Alors c'est tout dire, toi qui es dans le mille demain matin, je te fais la comparaison. Si j'étais moi dans tes bottes, j'irais me pendre tout de suite. Il avait encore d'autres conseils, mais quelqu'un dehors a hurlé « Le meu, le pied !» qui éloquettent tous en terreur. Et hop, la précipitation, la rue est panique vers la planque, entre la muraille et le coffre, la géante boîte aux avoines, un monument. On se trouvait parfaitement planqués, racornis les uns dans les autres. Personne n'aurait pu nous surprendre, même passant absolument contre. L'autre gueule, il en avait toujours dehors après le meu, mais il était parti plus loin, on l'entendait de là-bas. Au diable, c'était seulement une fausse alerte. Larcile a tombé sa houppelande. Il y tenait plus de chaleur. Il faisait plein de fumée comme un cheval. Puis il est venu s'accroupir tout à côté de notre tanière. Il a posé sa lanterne. Il s'est coincé dans le réduit même, avec nous. Où qu'il est perdu, votre cabot? Je le vois pas frais, l'imbécile. Le rencote, on peut y compter. Sur les 4 heures, il s'apporte. Je le vois d'ici. Il fouille partout avec sa ronde. Il vous gaffe, il vous épingle tous. À moins qu'il soit saoul. C'est votre seul salut. Entre le coffre et le mur, on n'était pas tellement mal. On se réchauffait d'humidité. Toute la draperie trempée à tordre. Avec mon raglan, je me tenais mince, dissimulé entre 2 autres des Bretons,
le Kéromère et Bonzelec, des colosses. Ils ronflaient avec beaucoup de bruit, le casque et la tête basculante, tout empanaché. J'ai encore entendu d'autres noms. Ils s'interpellaient violemment pour se tenir en éveil. « Oh Keriben, et oh Garek, le Moël, ronfleur maudit, vas-tu répondre ?» L'Arcile monologuait toujours. Il hurlait pour qu'on l'entende à travers le tonnant barouf. Tous les clinquants échos, la casse. Il rapportait du purin, des plaines hautes de dessous les chevaux. Ça devenait un grand monticule sur les civières autour de nous. On disparaissait peu à peu, on était recouverts, ensevelis. Je vous parie, moi, les grosses mises, qu'il reviendra jamais, votre guignol. Dans le moment, il se tape la cloche avec son petit pote. Il s'entorche comment de vos matricules. Il est mûr à l'heure de l'instant. Ils sont fin muraille tous les deux. Mon cher du raton, comment tu vas la santé? Encore un petit coup, mon trésor? Patience, mes minets. Vous êtes dans le trou pour 100 piges. Il reviendra jamais. Tout en causant, il s'est remonté jusqu'à la crête de notre ravin, plaqué sur le ventre. Il dominait, il plongeait dans le trou, il se rendait compte de notre état, et puis il retraçait au boulot. C'était devenu un haut remblai, une muraille de boue imposante, la bordure de notre cagnat, le complet ensevelissement. « Je vous défends de fumer, les tordus !» qu'il a beuglé un coup l'Arcile. « Ça me fait mal au cœur !» Mon voisin dans l'entonnoir, ça l'a réveillé en sursaut, ces mots malhonnêtes. « Qu'est-ce que tu ramènes, bouche d'enfant? Mais on a le droit comme tout le monde. Écoutez-moi, le prétentieux, tu le fais pas, le perlot, des fois? Non? T'es pas le roi des hirondelles, non, ma saloperie ?» Il n'en a pas dit davantage, l'interlocuteur. Il avait encore trop sommeil. Il est retombé tout d'une masse dans le tréfonds du trou. Il a repris son ronflement. On était pas mal, à vrai dire. C'était chaud dans le fond de la mouscaille, gras et même berceur. Seulement on se trouvait trop serré, surtout avec les casques, les éperons, les sabres, les aciers qui se coinçaient de traviole dans les membres. Vous crevez les côtes. Mon voisin, le ronfleur, l'embelloc, il s'est réveillé en sursaut atroce. Sa carabine lui tordait le cou. Il se trouvait net étranglé. Il a bondi hors du trou. Il hurlait au secours. « Tant pis, les gars, j'en peux plus. Je descends au poste. Je vais y dire qu'on a perdu le mot. Malheur, me dit Cave, si tu bouges. Ça sera une bouillie, de la compote. Tu vas voir un peu la musique. » Il s'est incliné sous la menace, il s'est renfourné dans le purin, peinard, maté. Le crottin autour de nous, de plus en plus, se culminait. Ça se collait bien avec l'urine, ça faisait des remblais solides, des épaisses croûtes bien compactes. Ça déboulinait seulement quand l'Arcile en rapportait. Ça croulait alors sur nous, dans l'intérieur, dans les fissures. Ça comblait tout peu à peu. L'Arcile, à chaque navette de crotte, il venait nous remonter le moral. Mais j'avais trop de mal à tenir, à pas périr d'étouffement pour bien écouter ses paroles. Je butais dans le fond de l'entonnoir, sous l'amas des viandes entravées, boudinées, malades, souquées dans les épaisseurs, les manteaux humides fumants, tenaillés entre les fourreaux, les crosses, les objets inconnus. Une grosse coquille à 5 branches me raclait le revers de la tête, me faisait loucher de douleur. Ça devenait tocard comme gîte. Il pétait à tire-boyaux les ratatinés, en plein dans le tas tant que ça pouvait, des vraies rafales bombardières à plus entendre même l'écurie. L'Arcile voulait rire encore. Il se penchait sur notre crevasse. Il nous menaçait plaisamment. « L'Arcile, tu vas te faire écorcher, mon bancal à travers la gueule !» Keriben surtout qui était fou, il extirpait déjà sa latte. Tout le remblai s'était écroulé, on a tout pris sur le manchon, on s'est enfoui davantage, il fallait étouffer en tas. C'est le sommeil qui me gênait le plus. J'avais beau me défendre en clignant, je cédais à force. Le souci me réveillait encore. Je voulais retrouver le mot perdu. Il me rongeait maintenant le mot de l'escouade. Peu à peu, il ronflait les autres. Il s'en foutait qu'on retrouve plus le mot. Il pesait de plus en plus lourd. Il m'empêchait de venir à l'air. Je suffoquais, j'étais le tétard. Celui qui était juste devant moi qui m'écrasait le plus. Il s'est agité soudainement, il s'est mis à me bourrer de coups de botte, il avait soif. L'odeur du fumier qui est terrible, si âcre que ça vous râpe la gorge, que ça vous force à renifler, rauque et profond comme une vache. « À boire, l'Arcile, à boire, bandit !» Comme ça il a braillé, perdu, celui qui m'écrasait si dur. « Voilà pour vos soifs !» En réponse, il a basculé toute sa hotte dans notre crevasse, l'Arcile.
T'en as, bandit, t'en as donc, t'en as plein. D'où qu'il se trouve alors, cré-cochon, dans ton bordel et canaille. Ils montraient tous le coffre d'avoine, ils étaient absolument sûrs. Et puis alors, qu'il s'est rebiffé, on me le donne à moi, le pichetot. La cantine, elle me fait des cadeaux. On te le rendra tout samedi, une rincette, Larcile, un gorgeon, tu laisses périr les malheureux, maquereau maudit, foutu chien, jamais moi vivant en aurais, que le thé si vous voulez boire, l'abreuvoir dehors il est grand, le taulier moi, il me donne rien, je suis pas le Jésus de la cantine, ça vaut 16 sous un litre comme ça, dans tous les pays, les 16 sous d'abord à ma botte, pas de picaillon, pas de piquette, vous pouvez crever, pourrir, gueule ouverte. Il y a eu du profond silence, personne n'a répliqué, il nous tourmentait à la soif. Alors, votre bleu, vous le piquez pas? Il est pas bon pour 16 sous lui, la caille. C'est peut-être un fils à papa. Le loustic, les bourrés peut-être. Amène voir tes économies, c'est le moment d'arroser les hommes. J'en râlais dans le tréfonds de la cuve tellement je me trouvais comprimé. Ça devenait de la crevaison sûre. Tout de même, je suis parvenu à tirer mon argent de ma poche. Larcile, saloperie fiotte, amène-le voir ton poison. Bleusaille, passe-lui tes sous à l'homme. Pour s'extirper de la tourbe fumante, émergée de l'imbroglio, c'était un toin-toin infect, des contorsions d'agonie. Enfin, le litre est venu tout de même, on se l'est passé à la ronde. Personne m'a remercié, au contraire. Les vendus, ils devraient tous périr, qu'ils ont déclaré, bien d'accord. Larcile, il chantait de l'autre bord, dans l'autre aile de l'écurie. Les pommes de terre pour les cochons, toutes les ordures pour les bretons. Ah l'année gousse, gousse, gousse. Il était heureux de son refrain, il le faisait sonner jusqu'aux poutres. Il y a eu encore grand étouffement. « Kerouac, sale brute, c'est toi qui nous fais étrangler !» Kerouac, il était dans le gouffre, tout au fond, les pieds en l'air. À force d'être comprimé au jus, d'un coup son corps a fait bouchon, il a rejailli hors du tas, il a émergé tout hagard, la soif est revenue impérieuse, ils ont rebu encore un autre litre, il devenait de plus en plus mauvais, ils m'en promettaient des terribles, des épreuves dans tous les genres. T'iras à l'école du peloton, tu le connais pas, le tonnerre en chef, la crème de pire de fin fumier, tant qu'il te racole la cadence, ma peau, tu la pleureras ta mère. Tu vas avoir un peu ce voyage, dressage mon gars, t'as pas fini, biribi que ça te fera les os, t'iras labourer les déserts. Il fallait encore que j'arrose. Ce coup-là, ils ont retourné mes poches, ils ont scruté les doublures, au falot, si je gardais rien, il me restait 35 francs en pièces de 20 et 10 sous. Mais que t'es plâtré, petit sale, le coucou, voyez ce vice. Larcile a passé sa réserve, encore un litre, et puis 2 autres qu'il a retrouvés au fond de l'avoine. Il avait le goût de crottin son blanc, et puis aigre, amer, glacé, impitoyable, des frissons affreux. Ah, ça réveille. Qu'ils ont remarqué, ça vaut mieux. Ils ont repris tout de suite confiance. Le Moelle, un des nôtres, et Larcile, ils sont repartis tourbillonner au fond de l'écurie, au revers des bas-flancs, à la chasse aux crottes. Tout au bout là-bas des ténèbres, dans la buée, ils s'agitaient, ils piquaient la nuit avec leurs falots, on aurait dit des papillons. Ils avaient des ailes de lumière, ils revenaient de ci, de là, c'était féerique leurs ébats, comme des passages de feux follets à trembloter d'une ombre à l'autre. Ils ont arrimé 3 civières, puis ils sont revenus nous causer. Je le vois bien, moi, votre meu, qu'il est fin noir leur présente, pas plus de mots de passe que de beurre au chouet. Je vous vois tous gandins au conseil, ribote, sa biche tranquille, sous le chalit de son pote l'en écrase, sa cuve, quand il est mûr, il bouge plus, je le connais le pompon, pardon, tranquille, je vais encore me monter une civière, ça me fait mal de vous regarder, je parie une thune qui ne reviendra pas, pour la dalle, c'est le roi des champions. Il a recherché quand même un peu avant de se relancer au trafic. S'il le retrouvait pas, lui, le mot, après tout, quand même. Il en a fait une petite pause, arc-bouté, pensif, renversé sur sa fourche. Moi,
qu'il dit en fin de compte après avoir bien réfléchi. Moi, j'ai eu 2 fois Magenta quand j'ai pris la consigne aux poudres. Et puis encore une fois d'avant, j'ai eu Charlemagne. C'est le doublard qui me l'avait écrit. Mais les enfants, c'est aux manœuvres qu'on a eu alors du chinois. J'ai eu Pyramide, moi. Pyramide, un coup, et puis Renoncule. C'était un coup d'assassin, Renoncule, hein, pas? Je l'ai retenu, moi. C'est mon fort, moi, la mémoire. Moi, 2 fois à l'opéra, je retiens tout, tous les airs. L'année d'avant, à Sissonne, il y en a eu un autre de mots, mes petites têtes. Mais alors, un traquenard olpé, que personne n'a rappelé sauf moi. C'est Orphis qui l'avait donné, le chef du 4, pour baiser les bleus sur exprès. Il y a eu 200 jours de caisse, rien que dans la semaine, tellement qu'il était fumier le mot, tellement qu'ils ont eu de la gourance. Vous saurez jamais, les lapins, le genre que c'était la vacherie, mal plaquette que ça faisait. Je m'en rappelle maintenant, au moment que je m'en rappelais plus. Et les hommes, écoutez ça, juste la veille que je devais passer infirmier, c'était mis à la décision punie, tout aux chiottes. C'est comme ça, l'état militaire. Il se la secoue, se ronge et les sent, les nuits après les autres. Il saura jamais au réveil d'où comment qu'il va se faire sucrer. La pauvre pelure fixe qu'il me fait alors, l'autre puant. Vous rappelez pas? Comptez-m'en 15 pour commencer. Vous avez jeudi perdu le mot. 1, 2, 3, 4. Que j'obéis. Ça va. Vous m'en ferez 30. Mon affectation, elle se taillait à Dieu. Salut, monsieur le major. Vous me verrez plus. Salut la tisane. Camomille. Ma gueule retourne au manège. Marron. La gradaille s'est mis sur la terre que pour faire crever le mirliton. Je sais ce que je cause. Je suis payé. Il y a des malheureux partout. Mais la façon la plus pire, c'est de briefer gros comme ça, de la foisse pour un sou par jour. Que je dis, que je cause. Bonjour, au revoir, monsieur l'hôpital. Et chiez donc, bonne sœur, pauvre de nous, bête maudite, vivement la guerre qu'on se tue, pauvre de nous, bêtes à mitraille, école à feu. Il a bien fait de muter l'infect doublard. Orphis de mon cœur, je l'encadrais, je lui faisais la cravate des dimanches avec son boyau, et voilà, parole d'ancien. Il se souvenait encore d'autre chose. Que tu passais dans le quartier, que tu le reniflais tout du bout de l'horloge, tellement il cognait de sa vacherie. Jamais on peut croire une vérole comme homme à ce point-là, pas d'erreur. Les compagnons du fond de la fiente, ils pouvaient pas, eux, en causer de leur fils, de cette quintessence. Aucun ne l'avait connu. Ça remontait trop loin dans les classes. Larsil, c'était un vétéran d'ancien. Il m'a expliqué avec des chiens à la traîne, des rabios à n'en plus finir, qu'il en sortirait jamais. Il lui est remonté des scrupules à force de causer. Il s'est remis à réfléchir. Tiens, m'en revient encore un, les hommes. Un encore plus criminel. Le maître évent du 4e. Jamais connu pire chacal. Non, c'est pas possible. Merde que j'oublie l'autre ravageur. Ah, dis donc, moi, la connasse. Le blizzard. Le voilà, tiens, le plus beau oiseau. Le blizzard. Le fourrier du second. Parfaitement. Tu peux pas rêver un plus assassin. Il râlait, mes voisins, dans le trou, que Larsil discourait toujours. Il les empêchait de ronfler. Dors? Dors quoi? Dors de quoi? Je dors pas, moi. Il va vous faire dormir en côte. Attendez un peu qu'il s'apporte. C'est pas fini, votre concert. Je me rendais compte du péril. J'ai encore trouvé des sous dans la doublure de mon raglan. C'était le moyen de l'apaiser. Je mets ma thune sur le coffre. Il est plâtré, le bleu, c'est exact. Va t'enquérir un autre, Larsil. Du rouge, du rouge. Qu'ils ont hurlé. Du rouge, vous y allez pépère, du rouge, où que je vais le trouver? Va-t'en au casernement, alors qu'il est, que je me fous moi dans le rencote, où qu'elle est planquée, ma patrouille, sacré nom de Dieu, voilà comme il me cause. Je vais te faire les manières, parisien, qu'il a menacé l'embeloque pour en terminer des discours. Larsil, il en était perplexe. On voyait un peu sa tête dans le reflet du falot. Il émergeait dans ses guenilles, juste au-dessus de la crête du purin. T'as qu'à foncer chez le croache, l'en a toujours dans son puce. Il ronfle dessus, le gros cochon. Tu le verses, tu décarres, tu le ramènes. Youp, zoust, l'haricot, saute. Larsil, il se l'est tenu pour dit.
C'était plus le moment de faire joujou. Il s'est engoncé dans ses frusques. Il a rabattu son calot. Il a démarré cahotant. Il a disparu dans le noir. Il nous a laissé sa lanterne. Les chevaux, ils devaient reprendre un peu de force. Ils avaient bourré depuis minuit, soulevé des trempes si furieuses d'un bout à l'autre des litières que jamais on n'aurait pu croire qu'il resterait un bout de matériel. Mais ça se tassait quand même. Ça venait, plus que des braiements, quelques coups de botte. Il nous arrivait un petit froid, une grelotterie d'avant l'aube, qui était à s'en casser les dents. Il l'avait amère dans le trou. Oh, le meu! Dis donc, l'ordure! Taillé comme un P, c'est pas du flan, une vraie louffe. L'arcile a raison, il reviendra jamais. Trisser aussi le fin marlou, pendant qu'au péri, nous, ça se saoule. Un brigadier qui perd le mot, ça devrait se casser comme du verre. Rancotte, sûr qu'il fumait atroce après sa patrouille. Ça ferait certain des tragédies, le règlement de compte. Ils en avaient les foies dans le fond de la planque, rien que d'y penser. Ils se rendaient compte, ça grelottait de plus en plus. C'est pas du vin que j'aurais voulu, ni de la gnôle, mais du café chaud, bouillant. Les gailles ont repiqué au tam-tam. Ils ont recommencé un orage, un Trafalgar à tout broyer, à démolir le bordel. Ils devaient se réchauffer aussi. Ça s'écroulait de tous côtés, toute la ferraille, chaîne, palan, tout le bobinard, vladabang, boum, vlash, à la cascade, sonnait voltige. On n'osait pas encore bouger, enfoui dans le pétrin, figé par les crampes, entravé dans les panoplies, replié en 4, en 8 dans le fond de la mouscaille. L'arcile revenait toujours pas, ça devenait affreux. Le moelle, il était au naufrage, il n'avait pas la fermeté, toute son écurie s'en dessus-dessous, les bourdons se bagarraient horribles, il y en avait 3 culbutés sur le dos tout en bataille, sous le pylône du milieu, tout le bacchanal, le poutre, auban, chêne, leur déboulinait sur la panse, les autres carcans, ils ruaient dans le vide si haut, si ardent, enragé, que ça piaulait plein les ténèbres. Un vrai sabbat des cavales, 2 biques qui se décrochent, renardes foncent, d'épaisses la mangeoire, dévalent, fauchent tout au galop, juste sur nous, elles butent, bronchent, s'affalent. On est défoncé dans notre trou, noyé, écrabouillé sous l'avalanche. On rampe sous la catastrophe, on sort de là comme des mulots par l'étroit tunnel en pleine chiasse. Dehors, on voit comment ça se passe, que l'écurie est en décombre, qu'il se file des pâtés atroces, que ça gicle et sonne le tonnerre, il se croque les crinières, les bourdons, il s'arrache des vifs morceaux de viande, ça saigne, éclabousse. « Raccrochez les hommes, raccrochez !» qu'il hurle le moelle dans l'ouragan. « On va au malheur !» Ils marchent pas les autres. « Qu'on va se faire gauler pour ta tronche, trimard, en tenue fine, pardon !» Tout de même, un nommé Kerouac s'était lancé dans la pagaille. Il a grippé un cheval le plus fracassant, le plus écumeux, il l'a souqué aux oreilles. Maté la bique, tassé, ployé, il nous l'a ramené au falot en force. Bang, plang, voilà l'énorme porte qui branle, les 2 battants dingues grands ouverts. « Garde d'écurie, garde d'écurie !» Dardard, on rapplique tous au coffre, on replonge, on se replanque. Du coup, mes carnes, elles profitent, c'est la cavalcade. Sauf qui peut, ça se trisse à la charge, ça déferle à plein pavé. C'est un écho de tonnerre de Dieu à travers les bâtiments, ça répercute plein la nuit. Quand même, on entend hurler « Garde d'écurie !» Ça se rapproche, c'est le meu, c'est sa voix, il titube avec sa lanterne, il redescend de chez son pote. « Pas d'erreur, enfant, j'ai tout bu, c'était bien du rouge !» Il tangue, il vacille, il verse, il veut escalader le coffre pour dormir maintenant, il se raccroche, il dérape, il s'étale, il nous insulte, il nous défie. « Les hommes !» Pas la parole, personne. Brigadier Lemeu, garde d'écurie. L'arcile, vous descendrez au locaux, gros jobard, salopard. Il a des hoquets, il peut plus, il remet ça quand même.
Le capitaine, fixe, capitaine. Mettez-moi donc votre jugulaire, capitaine. Garde à vous, simple capitaine. À moi, ah, pas encore général, mon lapin. Nom de Dieu, non, pas encore. Il en a pris le capitaine, il se rétablit un peu d'aplomb, arc-bouté contre le mur. Il nous mime comment il lui cause au capitaine, avec l'expression pas commode, pas à rigoler. La lumière lui arrive de biais, il nous joue la comédie, c'est toute la scène à lui seul, une situation périlleuse. Alors, capitaine, en réserve, hein? La réserve, faites-moi donner la réserve, nom d'un chien, coup de sabre en avant, vers la gauche. Sur ce mot-là, il dégaine très grandiosement, et zip et zoup, ça zèbre l'air, encore ça vibre, ça siffle, et tant que ça peut, le voilà en pleine action. C'est un tourbillon, une furie, l'air autour de lui gémit, piaule, et que je t'assène, flambert, j'assomme, siffle, abat l'espace. Mais l'emportement le décale, il flanche, verse, s'écroule. Quand même, il poursuit sa harangue abattue, il déconne toujours. Brigadier, qu'il me répond, je vous vois cassant les cailloux dans un grand désert. Comme j'ai soif, mon capitaine, j'aurais pas plus soif qu'en ce moment dans le troufignon de votre troufigneux désert, dans le moment que je vous cause. Comme ma grand-mère a toujours dit, reste jamais à rien faire, me fixe, mon capitaine, avec votre respect, sommes d'accord, rompez. On ne pouvait plus du tout le retenir dans la gaudriole. Rapport de la brigade, salut. Je vous parle du saucisson. Oui, parfaitement, mon général. La soif qui est le cœur du saucisson. Désert, qu'il me fait comme ça. Tous les déserts en saucisson. Soif, présent, mon général. Brigadier Lemeu. 3e escouade. Rends ses galons. Chauffez la pépille, fermez le banc. Debout, debout, salandouille. Le moelle, il voulait le faire relever. Il est 3 heures. Le quart, dis donc, il va s'amener, tu vas voir. Mais il tenait à son monologue, mais il voulait pas démordre. Non, que j'y fais, mon général. Vous avez pas le droit de me toucher. Je vous casse, brigadier. Je vous casse. Vous pouvez vous les foutre au cul. C'est pas poli. Fixe, qu'il me répond. C'est pas joli de causer comme ça. Je vous vois double. Vous êtes noir, mon général. Par la foi de me, Jules Ernest Charles François, je vous dégrade militaire. Qu'est-ce que vous avez à dire? Mon général, Jules Ernest Lemeu pour vous servir, de Kerdavonen, Finistère, Lemeu les beau comme une bite, tout bien, tout honneur, respect au grand saint roman, la décision du rapport, les bleus ont plus une goutte de sang, c'est la fin de la cavalerie, mon général, tout est perdu, plus une goutte de crache dans le bec, l'ennemi est vainqueur, tout ce qu'on va périr par la soif, c'est notre foutue punition. Vous ferez casser les cailloux jusqu'à la fin de la Saint-Glinglin, la mort de vos putains de jours. Tenez les hommes, écoutez-les, ça me soulève le cœur. Exactement, il dégueulait à gros glouglou, plein la litière, parale et saccade. Non, mon général, non, mon général. Il protestait, il s'était recampé debout, tout regorgeant, plein sa houppelande. Il voulait nous pisser dessus. « Je vas vous éteindre, mes chers enfants !» qu'il nous annonce. Il a essayé de grimper, il se raccroche après le toit du coffre, il culbute, il repart à dame, il se répand sur le carrelage, il se fracasse avec sa quincaille. À ce moment, juste voilà que ça hurle une folie furieuse dehors, une rage à casser les vitres. Alors, ce charogne, où qu'il est ce foutu salaud, voyou, cochon, garde d'écurie, à ma botte, crapule. C'était pas une petite colère. L'Arcile! Et votre boutique alors? La consigne? Où que vous êtes? Et l'appel! Il n'y avait pas de doute, c'était bien lui, c'était Laurent Cotte. On s'est encore ratatiné un peu plus et davantage comprimé dans le fond du réduit. Il aboyait de plus en plus de rage. Le meu, m'entendez-vous? Faut-il que j'arrive? Assassin, brigadier meu!
Ça n'a pas traîné davantage. Il a surgi par la porte, gueule tonnante avec sa patrouille au cul. Il arrive en plein, il fonce dans le noir, dans les ténèbres. Il passe juste à côté de notre planque. Il voit personne. Il va rugir un peu plus loin. « Garde d'écurie! Garde d'écurie !» Ça répond du bout des travées. « Présent, maréchal Augy, présent !» Juste c'est l'Arcile qui se rapporte avec les bouteilles. Il tombe dessus. « Te voici alors, mon joyeux. Attends, ma petite tête. Attends, mon arsouille. Tu veux me faire gueuler plus fort? Je vais t'en donner, moi, de la piquette. Abandon de poste, mon petit zouave. T'as pas fini de cracher le sang. T'as pas vu le meu, des fois? Non, maréchal Augy. Et tes chevaux, alors, tu les as pas vus non plus? Non, maréchal Augy. Moi, je les ai vus, tiens, tu m'entends? Sur l'esplanade qu'ils s'amusaient, en train de se faire l'école à pied. Tagalam, oui, c'est coquet, tout fonctionne. Vous êtes un merveilleux salaud. Je vais vous gâter, moi, crème d'ordure, beauté du bagne. 8 jours pour vos chevaux et le motif. Menteur le plus dévergondé de toute la brigade. Le zigoto, 8 jours de mieux, cache la vérité honteuse à son sous-officier de semaine. Et ça n'est pas tout, la destruction du matériel. Regardez-moi cette confiture, ce boxon pourri, 30 dont 15. C'est un cas de conseil. Garde à vous, vermine. Hund. Il ramenait toute sa patrouille dans notre direction, tous les hommes de relève. Il balançait sur le fond noir tous les falots en girandole. Ils avaient pris toutes les lumières pour rechercher le disparu. On l'a entendu rugir encore là-bas, très loin, au diable rencotte. « Il est au 3e escadron !» qu'il a remarqué l'embeloque. « Sa gueule porte au nord. Il va revenir. Ça vaudrait mieux, les hommes, qu'on se magne. Il sera au poste avant nous. » Tout le monde pour une fois fut d'avis que c'était le mieux de risquer la chance, le tout pour le tout. On s'est extirpé de la tanière, on était recouvert de crottins, des croûtes si épaisses qu'il a fallu pour décoller se filer des trempes abominables, des baffes à sonner un cheval.